Хайирнең, аарлығ арғыстар. Добрый вечер, уважаемые друзья. Пос тілінең прай апарыңар, пожалуйста. Мында пірдее пасха кізі чоғыл. Орысны пілбинчебіс. Пілбинчебіс, а то. Мына книга сыхса, ну, мин орыс тілінең тип. А пістің прай пос тілінең парча. Ну, піс, прай мероприятие. Піс пірееде орыс тілінең, пірееде хакас тілінең, хайди тимнензебіс, идӧк ла мероприятие апарчабыс. Піс сурчабыс пос тілінең. Мына книга сыхса, улуғ танығ прайзына. Пу книганы, Албынҷы алыптығ нымахты, 1948 чылда Дмитрий Иванович Чанков пазып алған Семён Прокопьевич Кадышевтең. Анаң 1951 чылда ол сыххан сборникте «Алыптығ нымахтар» тіп адалчатхан, тимнееннер аны Николай Георгиевич Доможаков паза Дмитрий Иванович Чанков. Пӱӱн хатап сығарылған алыптығ нымах «Албынҷы». Иткеннер аны сектор фольклор Хакас научно-исследовательский институттың тархын, тіл паза литература. Ам сӧс пирчем мин ХакНИИЯЛИ-ның тоғынҷызына, кандидат филология науказының Нина Семёновна Майнагашева. Ине тілінің устағҷызы. Ине тілі, да. Я. Изен ползын прайзына. Пу тоғазығда піс, ХакНИИЯЛИ хада мында, я, паза ине тілі пірігіс апарчатхан, мына хоостыра мында тоғасчабыс, я. Пу алыптығ нымах, прайзы пілчебіс, я, хакас чонның ис-пайының иң не пӧзік синіне читкен чонның чайаачызының пір сари полча, я. Аннаңар хаҷан алыптығ нымахтаңар чоох парза, мин хаҷан даа чоохтирға сағынчам, ам даа піс позыбыстың чазыттығ алыптығ нымахтарыбысты читіре ӱгренмеебіс, читіре істеспеебіс, читіре телекейге аспаабыс ам даа, я. Аннаңар алынҷа книга сыхса, алыптығ нымахты, ол хаҷан даа, мин сағынчам, пістің хакас тілін хайраллирында, хакас тілін тилідерінде ол мындағ халығ полча. Пу Албынҷы алыптығ нымах пістің ине тілі республика синінде иртчеткен марығға ӱнетін сығарылған, я. Піске ахчаны пиргеннер Министерство национальной территориальной политики. Пічікке тимнееннер Хакасиядағы наука тилітчең институттың фольклор пӧлиіндегі тоғынҷылары, наука тоғынҷылары, я. Аннаңар хығырҷаң кізілер, ол пістің чоныбыс паза палаларыбыс, я. Аннаңар мин сағынчам, орта полар пістің сӧсті пирзе, хайди тимнег парғанын. Піс пӱӱн хығырған полғабыс Евдокия Егоровна Меткежекованы, ол текст хоостыра редактор чіли тоғынған, че ол хайди, ну, кил полбаан, ол кізі, аннаңар пістің фольклор пӧлиинің тоғынҷыларына, наука тоғынҷыларына сӧс пирерге сағынчам. Паза кемдернең пурун чоохтанар, Юлия Иннокентьевна, я, паза Надежда Степановна соны хос пирер, я. Хакастарның пазылбин пӱткен чайаачызы уғаа пай. Алыптығ нымах аның иң улуғ кӧрімі полча. Алында пістің хакас чирінде уғаа кӧп хайҷы нымахчылар полған. Оларның аразында Орджоникидзе, Шира районында идӧк уғаа кӧп полған. Пу алыптығ нымах «Албынҷы», ол Семён Прокопьевич Кадышевтің, хайди Эльвира Ильинична чоохтаан, я, 1948 чылда пазылған. Аны пасхан Дмитрий Иванович Чанков, ол туста ол ХакНИИЯЛИ-ның тоғынҷызы полған. Семён Прокопьевич Кадышев, ол хайҷылар тӧлінең сыххан. Аның пабазы Поғаҷах Кадышев саблығ хайҷы полған. Идӧк аның пабазының харындазы Сло Кадышев идӧк алыптығ нымахтар ысчаң. Иди хайҷылар аразында ӧсіп, Семён Прокопьевич уғаа кӧп алыптығ нымахтар пілҷең. Иди ол хайди пасчалар, чаа тузында прай улуғлар чааға парыбысхан туста, я, аны, ағаа ол туста 16-17 час полған. Ол туста сурынҷаңнар алыптығ нымахтар ыс пирерге. Ол оларға аймах-пасха алыптығ нымахтар ысчаң. Оларның аразында «Холатай» алыптығ нымах. Анда чоохталча, хайди Албынҷы матыр, я, чир-суун арачылапча. Анаң кізілер ол алыптығ нымахтарны истіп, ідӧк туғаннарын, чағыннарын табырах ибзер айланып, чиңіске килзіннер тіп сағынҷаң полғаннар. Аннаңар ол тустаң сығара Албынҷы чонның хынған матыры пол парған. Иди ХакНИИЯЛИ тӧстелгеннең 1948 чылда пу нымах пазылып, пістің рукописный фонд хайраллалча. Пастағызын ол чарых кӧрген 1951 чылда. Анаң сығара аны орыс тіліне нинҷе-де хати тілбестеп сығарғаннар. Аны тілбестеен орыс поэт Иван Кычаков. Ідӧк ол хакас чонының антологиязында ӱзӱкте пирілче. Ідӧк школа учебниктерде читінҷі классха киріл парған. Олғаннар аны школада ӱгреніп пастапчалар. Алыптығ нымахтың хайхастығы чирінзер алыптарнаң танысчалар, сіліг тілін піліп алчалар. Вот иди школада ӱгренген полған на кізі, я, хакас школазында пу алыптығ нымахнаң таныс пілче, я. Читінҷі класста ӱгреніп, аны, мин сағынчам, хакас чирінде кізі кӧп пілче. Вот, алып, «Алтын Арығды» алза, анзы улуғ ла класстарда ӱгренілче анзы. Аннаңар, сағынчам, Албынҷы, ол прайзы хынчатхан алып, аннаңар аны, вот, «Ине тілі» фестиваль хоостыра сығарғаны чахсы тіп санапчам. Аннаңар олғаннар ам тоозазынаң хығырып, толдыразынаң чахсы ӧтіре пілерлер пу алыптығ нымахты. Аннаңар алғызым читірчем прай сығарарға полысхан кізілерге. Пу книга прайзына туза полар тіп сағынчам. Ну, Надежда Степановна Чистобаева, пістің фольклор пӧлиинің устағҷызы, олар хада тоғынғаннар, тимнееннер текстті сығарарға. Піс пу киндені тимнепчеткенде, піске прайзы, я, прайзы полысханнар, ӧӧнінде министерстволар, я, піске полысхан, Министерство территориальной политики, пістің министерство полысхан, пістің позыбыстың тоғызыбыс. Че мин сағынчам, пу ікінҷі тоғыс пістің, я, 2016 чылда піс «Айдолайды» піди сығарғабыс. Че «Айдолайды» сығарғанда, пістің мында презентация улуғ полбаан. Аннаңар пӱӱнгі кӱнде, мин сағынчам, Албынҷының піди презентация полчатханы ол уғаа чахсы. Піс аны кӧзітчебіс, я, хайдағ тоғыс пістің прайзыбыстың хада иділчеткенін піс аны кӧзітчебіс. Паза ниме чоохтирҷыхсым, Юлия Иннокентьевна хайди тоғыс парғанын чоохтапча, чоохтаан, мин хос пирерҷіксім. Ӧӧнінде піс 2018 чылда пасха алыптығ нымах тимнирге сағынғабыс. Макар Константинович Добровтың, я, сірер пілчезер, пӱӱл аның танығлығ чылы 115 час толарҷых. Че авторлар пісті сурынғаннар, ниме, учебниктерді тимнепчеткен, сірер сурынғазар, айланғазар, ниме, алыптығ нымахты толдыразын хығырҷаң оңдай чоғыл олғаннарның. И піс ол сурыныс хоостыра, ниме, чарадығға килгебіс Албынҷыны тимнирнің ӱчӱн. Ну, мин сағынчам, Макар Константинович Добровтың пістің оңдай полар сығарыбызарға, я, пазағы чылларда. Аның ӱчӱн пу чыл, ниме, Семён Прокопьевич Кадышевтің алыптығ нымағы сыххан. Айдолайдаңар чоохтаза, 16 чылда, я, піс пілчебіс, аның ам хайдағ салтарлары парча. Піс кӧрчебіс, хайди олғаннар ол алыптығ нымахты ӱгреніп пастапсханнар, хайди алыптығ нымахты пір-ікі хатап хығырзаң, тооза піл полбассың. А олғаннар аны фестивальға тимненчетсе, нинҷе-нинҷе хатап кизекте дее хығырза, мин сағынчам, оларның уже, оларның, олғаннарның сағыста халча алыптығ нымахтар, я. И піс кӧрчебіс, хайди Вячеслав Николаевич Кученов Айдолайды толдырча. Кинде сых парған, я, Вячеслав Николаевич сценада толдырча, олғаннар ӱгренче. 2 чыл аразына піс кӧрчебіс, хайдағ пістің салтарлар пар. И мин ізенчем, Албынҷы ам сых парғанда, Албынҷының чолы Айдолайнаң тиңнестірзе, может, артых парар. Но мин ізенчем, пістің Вячеслав Николаевич те тоже позында, может, ол аны ызып пастир, я, тус кирек, тус. Олғаннарның піс аны кӧрербіс, хайди олғаннар пір-ікі чыл пазынаң, хайди олар кӧзідерлер, хайди піл полғаннар олар. Кизекте дее полза, аннаңар пу тоғыс пӱӱнгі ле кӱннең палалбинча. Анаң нинҷе-нинҷе пу 2 чыл, 3 чыл ирт парза, піс аны кӧрербістер, хайдағ аның салтарлары полар. Ну, вот, ӧӧнінде пістің тоғыстың ӱчӱн, пістің тоғыстаңар піди чоох, хысхаҷахти чоохтап пирзем, аннаңар прайзына, ниме, алғызым читірчем. Пу тоғысты хада иткенің ӱчӱн, полысханың ӱчӱн прайзына алғызым читірчем. Ну, пістің мында хайди презентация, вот, Наталья Николаевна, изеннер, уғаа чахсы килгеніңер. Зачёт соонаң килді. Уғаа чахсы. Мында пістің хайди мындағ, даже мындағ официальный, ниме, тоғазығ нимес, я, сағынчам, мындағ килгеннер иң не кем килерге сағынған, я, мындағ хайди. Пу Албынҷы алыптығ нымахты алза, мин сағынчам, сынында ол, піс хайдағ Айдолай соонаң хайдағ алыптығ нымахты сығарарнаңар чоох парчатханда, піс Ида Андреевнанаң чоохтасхабыс. Минің сағызым мындағ полған: олғаннарға алыптығ нымахтарны хығырарнаңар, оларны хығырарға паза сизінерге кӧніктірернеңер чоох парғанда, Албынҷы ол тиктең нимес школа программазына хаҷанох кір парған. Я, сигіс класста аны хығырчалар, ӱзӱкте хығырчалар, я. Аннаңар Албынҷы алыптығ нымахты толдыразынаң хығырза, анда хайхастығ киректер. Чонның хас пуруннаң сығара мындағ, хайди тіпчелер, хайхастығ киректерні позының чайаачы сағызынаң хайди пӱдіргенін кӧрері, мағаа ол сари чапсых полған, я. Аннаңар олғаннар, мин сағынчам, аны ідӧк хынып хығырарлар. Пістің алыптығ нымахтар хоостыра аймах пасха мындағ мультфильмнер суурған ползалар, я. Алай мында хайдағ-да кӧп сериялығ мындағ нымахтар піди суурған полза, мин сағынчам, анда олғаннарға анзы уғаа чахсы паза хынығ поларҷых аны кӧрерге, я. Тілде ӱгренерге, паза хакас чонның сағызында хайдағ матырлар хас пуруннаң сығара чуртаанын олғаннарға, пӱӱнгі олғаннарға сиртсе, пістің алыптығ нымахтар пу аймах пасха кидеркі Европадағы пу мифология матырларынаң артых ла поларлар, мин сағынчам, я. Аннаңар пӱӱнгі олғаннар уғаа чахсы пілчелер, Тордаңар, аймах пасха мындағ киноларны уғаа хынып кӧрчелер, я. А пістің матырлар, олар пірдее анзынаң халбинчалар, паза пістің палаларға, мин сағынчам, олар хыныснаң кӧрерҷіктер аны, че ачырғасха, піс пӱӱнгі кӱнде анзын итпинчебіс, я. Пу тимненіс хайди парғанын, книга сығарарына, паза пу республика синінде ирткен ине тілі марығда хайди тимнел, Албынҷы хоостыра соңғы чыл хайдағ пӧгіннер пістің пар. Аны, мин сағынчам, хай пірее сӧс сағызынаң Зинаида Андреевна ӱлес пирер. Прайзына сӧстер. Я, я, анаң ниме? Я. И кем, мында кізі кӧп нимес, аннаңар чоохтанарға сағынчатхан кізі постарының сағыстарын мында чоохтаза, пірдее артых полбас.